Frende, idem ja polako dolje. Da, polako samo. Idem. Ajde brže, šta se vučeš ko bakica? Struja. Uf, ajde, mogu ja to. Udavi me kokera. Miau! Luster! Kaj ti, no, čaša ti je hrđava, treba ju spalit. Ne zanima me, nek se nosi u vražiju mater. Mišu, dođi ovdje. U bok te mazo, ko si ti? Tu ga sad obojaj malo jače. Tako, ne, prekini! Nemaš pojma! Daj stoji na nogama. Ma nemam ja to. Alo, kak je ovo komarac? Pusti me! Ujebote Mozart! Kak je to paket stigo? Šta je to? O, sunce li ti propao sam! Daj mi taj kabel, stari. Moram si toster napunit. Pomoć, ljudi. Ajmo se kupat. Evo sve, previše sam popio. Hladno! Ko pivo u frižideru! Isuse Kriste, upalo bubrega sam do... ribica. Jel ti dišeš? Si živa, bog te. Kak si proradila na jednom koji kur... Hoćeš prženu džukilu? Daj miči mi to, daj mi viskas. Ajde, daj, kaj će ti zavjesa ko krtica, vidi kak je lijep dan. Si sretna? Jesam. Lupi like, please. Ajmo u dvorac. Ja sam najjači. Isuse, pomogli ste mi reći da je kuća mlohava. Prekini svirati ti i tvoja gitara rutava. Eno ga, snajper, dođi vam. Točno u glavu. Aj, šta? Daj prekini ribat, frajeru. Ne, malo dijete! Mrš od mene! Viš sunce li ti brazilski jiu-jitsu radim. Ajde, spucaj mu glavicu, razvali mu vilicu! Ajde! A dobro, sestro. Daj promijeni program! Nisam ja! Ja sam u rudniku upao, stari moj. Ajmo! Marš! Gdje si, Johnny? Kakvi tebe demoni napadaju, daj se smiri. Ne znam za vas, ali ja sam čarobnjak. Čiribu, čiribabok te mazo. Šta to gledaš? Ne gledaj Guzu, gledaj Tonija Balonija i lupi like i subscribe ili nisi fora.